Jesu. Siyabonga Ungubaba Moya. othembekile, umuhle kuze kube phakade. Amazulu, Nkosi, ayisihlalo sakho, omhlaba uyisenabelo sey'nyawo zakho. Baba wethu onamandla, sikhona kule ndawo, Nkulunkulu, ukuzozwa nokulalela kuwe wena Nkulunkulu okhuluma kube naye. Baba wethu onamandla, ushintshe Hallelujah. egameni likaJesu waseNazaretha. Baba wethu onamandla, we continue, Father, to give ourselves and our lives before thy throne. Fanele isibongo sonke. In the mighty name of our Lord Jesus. We come, Father, and stand against anything that is raising itself and exalting itself against your word. In the mighty name of our Lord Jesus Christ. Hallelujah. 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 Siyabingelela bazalwane in the wonderful name of our Lord Jesus Christ. Hallelujah. Sithanda ukubingelela kokuqala Just greet firstly. Special greetings to our mother egameni lika Jesu, In the name of Jesus. and also we acknowledge ubaba wethu and honor him Mesiduse, our father, in his absentia. Engekho. I would also love to greet all the pastors Sibingelele bonke ke befundisi. In the wonderful name of our Lord Jesus Christ. Egameni lika Jesu. Mfundisi bakaSkhosana, Sikhosana, Pastor Nyawo, Pastor Nyawo. we greet obaba no mama. Greetings to our fathers and mothers. We greet also the trendsetters. Abantu abasha. We'll also greet to Sunday School in the wonderful name of our Lord Jesus In the name of Christ. Jesus. I would also like to greet my wife Sibingelele unkosikazi wami. In the wonderful name of our Lord Jesus Egameni lika Christ. Jesu. God has blessed me, bazalwane, uNkulunkulu ungibusisile ngonkosikazi engimthanda kakhulu. With a wife that I love. Hallelujah. Amen. He blessed me with a beautiful wife. Wangibusisa nkosikazi And omuhle. God has also blessed us with three beautiful kids. Wasibusisa ngabantwana abathathu abahle. Hallelujah. On Friday, it was the birthday of my firstborn, Kusuku lokuzalwa kwalezibulo lami ngoLwesihlanu, uLizwi. uLizwi. God gave me the secret in naming my children. Wanginika imfihlo ekuqambeni abantwana bami uNkulunkulu. We have the firstborn, uLizwi. Owokuqala We uLizwi have the secondborn, uInzulu. kuyinzulu. The second born And we have our lastborn, uZime. uthumbuke uZime. Hallelujah. Siyokuchazela ngelinye ilanga. We'll clarify that on a later stage. Hallelujah. Amen. Bazalwane, I'm standing before you Ngimekela phambi kwenu to minister or to share the word. ukunikhonza noma nginihlephulele izwi. When I was asked to come and minister, Mangicelwa ukuthi nginikhonze, I asked myself, ngathi, ngazibuza, mina ngiyatolika. I'm an interpreter just like me. Athi mama, mina ngiyatolika. Yeah, I'm an interpreter. Ngicabanga ukuthi ke kwanele lokho. That is enough for me. I believe that was enough Ngicabanga ukuthi kwanele to be an interpreter. Ukuthi ngibe ohumushayo. But only to find God has his own ways of doing things. uNkulunkulu uney'ndlela zakhe zokwenza izinto. That is why I am here before you, saints. Ingakho ngila-ke phambi kwenu. It's not an easy task to come and stand before abazalwane, Umsebenzi olula kuma phambi kwenu njengabazalwane. But every time we trust in the Lord, Njalo-ke sithemba inkosi for He is the one who has saved us. ngoba uyena osisindisile. He is the one who has called us into His purpose and plan. Uyena osibizele ecebeni lakhe ke. We have the message about Jesus Christ, Sinomlayezo ngoJesu Kristu who is the one that has saved us. okuyena wasisindisayo. He is the one who has taken us from the dust. Owasikhipha wasithatha othulini. He is the one who have rescued us from the wrath of God. Wasihlenga kolakeni He is the likaNkulunkulu. One who has come and forgave our sins. Wayesethethelela izono zethu. That is why we are able to stand boldly Ingakho sima ngeqholo and say our sins have been forgiven sithi izono zethu ithethelelwe because of the Lord Jesus Christ. Ngenxa kaJesu Kristu. The Bible says He has Separated our sins, Lithi kuhlukanisile izono zethu. Just like the East is separated from the West. Njengoba ke impumalanga ihlangana nentshona That's how gracious our God can be. Leyo ndlela nomusa ngayo uNkulunkulu He can kithi. Separate a man from his sin Angahlukanisa umuntu nezono zakhe. And save somebody to be as holy as he is. Amsindise abe umuntu abe apheleleyo njengaye. When people of this world, they can tell you Abantu balelizwe bengakutshela. And say that there is no way a human being Bengakutshela ukuthi akunakwenzeka ukuthi umuntu can live in this earth having his sins forgiven, ukuthi aphile kulo mhlaba izono ixexe ithethelele. Living the life of pureness and holiness. Aphile impilo ehlanzekile nobungcwele. But we can stand boldly and surely Singama ngokuqinisekileyo nangeqholo and say that is possible ukuthi kuyenzeka lo only through Jesus kodwa Christ. kuphela nje ngoJesu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Even in this morning, saints, Namhlanje ekuseni we are going to share the word of God. sizohlephula ke izwi likaNkulunkulu. We will read the scripture Sizofunda ke amaBhayibheli ethu in the book of Matthew, chapter 11. Incwadi kaMathewu chapter 11. We will read from verse 1 until verse 6. Verse 1 to Until verse verse 6. Azanga ngathembeki angenza konke ameni haleluya azanga ngathembeki. Zanga ngathembeki. Yena Engenza konke. Amen. Oh, Hallelujah. Zanga ngathembeki. Zanga ngathembeki. Enza konke. Engenza konke. Amen. Ameni. Hallelujah. Zanga ngathembeki. Zanga ngathembeki. Angenza konke. Engenza konke. Amen. Hallelujah. Zanga ngathembeki. Azanga ngathembeki. Angenza konke. Angenza konke. Hallelujah. Amen. Oh, Hallelujah. Azanga ngathembeki kuJesu. Azanga ngathembeki. Angenza konke. Angenza konke. Ameni. Amen. Ameni. Hallelujah. Zanga ngathembeki. Azanga ngathembeki. Angenza konke. Angenza konke. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Azanga ngathembeki kuJesu. Azanga ngathembeki. Angenza konke. Angenza konke. Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Zanga ngathembeki. Azanga ngathembeki. Angenza konke. Angenza konke. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Azanga ngathembeki kuJesu. Azanga ngathembeki. Angenza konke. Angenza konke. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Azanga ngathembeki kuJesu. Azanga ngathembeki. Angenza konke. Angenza konke. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Yes, Lord. He's forever faithful. Yes. Uhlale ethembekile. Hallelujah. He is forever faithful. Uthembeke njalo njalo. Kuze Sometimes situations, kwesinye isikhathi izimo they may seem as if he is not there, he's never kungasengathi faithful. akekho, But he is faithful. kodwa yena uthembekile. Today, Bazalwane, Namhlanje ke we are going to speak shortly sizokhuluma kafushane about Jesus Christ. ngoJesu Kristu. Jesus Christ the Messiah. uJesu Kristu Mesiya. Jesus Christ the Savior. uJesu engumsindisi. Hallelujah. Amen. In the book of Matthew, chapter 11, Chapter 11 we are going to read from verse 1. kuverse 1. Now it came to pass when Jesus finished commanding his 12 disciples that he departed from there to teach and to preach in their cities. And when John had heard in prison about the works of Christ, he sent two of his disciples and he said to him, "Are you the coming one, or do we look for another?" Jesus answered and said to him, "Go and tell John the things which you hear and see. The blind see, and the lame walk, the lepers are cleansed, and the deaf hear, and the dead are raised up, and the poor have the gospel preached to them. And blessed is he who is not offended because of me." Cela ungifundele, mfundisi. Kwathi ke uJohane esetilongweni ezwile ngomsebenzi kaKristu, wathumela ngabafundi bakhe wathi kuye, "Wena unguye ozayo noma sobheka omunye na?" UJesu waphendula wathi kubo, "Hambani nimlandise uJohane lokho enikuzwayo nenikubonayo ukuthi izimpumputhe ziyabona, izinyonga ziyahamba, abanochoko bayahlanjululwa, izithulu ziyezwa, abafileyo bayavuswa, abampofu bayashunyayezwa ivangeli. Ubusisiwe ongayikukhubeka ngami." Amen. Hallelujah. Here, Bazalwane, in the book of Matthew, chapter 11, La kwencwadini kaMateyu chapter 11 we find a passage of the scripture. Sithola ingxenye ke yevesi. When you look at verse 1, Mawubheka ivesi lokuqala, the Bible says, Bible ke lithi la, "It came to pass when Jesus finished commanding his wafika disciples." isikhathi akhona eseqeda ukuyala abafundi bakhe. The Bible says he departed from there Lithi iBhayibheli wasuka lapho to preach in their cities. Ukuthi kashumayele ke emadolobheni abo. Now, when you look at that, Mawubheka nje lokho in the previous chapter, kulama lezahluko ezingemuva, you would not take note of this. Uzokunaka ke lokhu. Jesus has sent his disciples Jesu uthuma abafundi bakhe to go and preach the gospel. Ukuthi bayoshumayela ivangeli. Now, he spoke to them a couple of things. Wakhuluma ke izinto ezimbalwa kubo. One of them, he told them that when they go to the city, Uthi ke enye ezo mabeke emzaneni, when they accept them in the city, uma bebamukela kuleyo muzi, they must go in and preach the gospel. Bangene bashumayele lapho. And they will cast out demons Bakhipha amadimoni and heal the sick baphulukisa abagulayo and do lots of things under the authority of the name of the Lord. Ze konke ngaphansi kwegunya likaNkulunkulu. He also mentioned a couple of things as well. Washo ezinye izinto He ezimningana. said, when they reject you from the Uthi city, mabelinqaba kulelo dolobha, you shall just dust your feet nithintithe nje uthuli and leave from that particular city. Nisuke ke kulowo muzi. He even mentioned something. Washo kokuthize He lapho. said, the wrath of God Uthi kulaka likaNkulunkulu shall be more of that particular city. Luyoba lukhulu phezu kwalelo It dolobha. will surpass the wrath of God. Kuyoba ngoba kulaka likaNkulunkulu It will surpass the wrath of God dlula ulaka likaNkulunkulu that was more over Sodom and Gomorrah. Olungaphezu kwaSodoma neGomora. By so saying, Ngokusho njalo you bazalwane, can see that uyabona ukuthi rejecting the gospel, ukwanqaba ivangeli it deserves more wrath lufanele ulaka than the olukhulu destruction of Sodom and Gomorrah. Kunenhlekelele yeGomora neSodoma. Now, Jesus is saying Manje uJesu uthi the sinfulness of Gomorrah and Sodom, izono zeGomora neSodoma it is better than the city that rejects the gospel of Jesus. zingcono kunalaba abanqaba ivangeli likaJesu. That's how dangerous it is Ubungozi bungako ke to reject the gospel. Ukwenqaba ivangeli. Now, there were lots of miracles and lots of things Kwakuney'mangaliso nezinto ey'ningi that have taken place from there ezazenzeka lapha in such a way that when the disciples came to Jesus, ngendlela ukuthi uma abafundi beza kuJesu, they said to Jesus, bathi kuJesu, "The demons and the evil spirits, athi amadimoni nemoya engcolile they bow before us kuyakhothama phambi kwethu or they subject under our authority." Zingaphansi kwegunya lethu. And Jesus said to them, UJesu uthi kubo, "Do not be excited, ningajabuliswa for the demons, they subject under the authority. Ukuthi angaphansi kwegunya But lelamadimoni what you need to cry out for kodwa kufanele kukhalele is for your names to be written ukuthi amagama enu in the book of life." alotshwe encwadini Because casting out of demons ngoba ukukhipha amadimoni and doing lots of miracles, ukwenza imangaliso it eyiningi is not necessarily too much important, kubalulekile kakhulu lo more than your name being in the book of life. Kodwa nje igama lakho lisencwadini. We have so many preachers and so many prophets Baningi abashumayeli nabaprofethi that are casting out demons, abakhipha amadimoni that are doing lots and sorts of miracles, za imangaliso only eyiningi to find they are not known by God. thola ukuthi abaziwa uNkulunkulu. One of the challenges that we have, Enye ingqinamba esinayo it is to measure the calling ukuthi ke silinganise ubizo by the power of the gift that is upon the person. Ngokwesipho esiphiwa lowo muntu silikala kanjalo ubizo. A gift is a gift, Isipho isipho but having your name in the Lord's book is something else. Kodwa ukubhala kwegama lakhe encwadini enye into leyo. Somebody can be greatly gifted, Umuntu akaba nesiphiwo esikhulu only to find he's gonna burn in hell with that gift. Uthola ukuthi uzosha esihogweni naleso sipho. Because what is important, Ngoba kubalulekile it is your walk with God. ukuhamba kwakho It noNkulunkulu is being holy before Him ukungcwele phambi kwakhe and having your name written Nkosi igama lakho in liyabhalwa the book of life. Encwadini yokuphila. I can preach powerfully. Ngashumayela ngamandla. I can sing powerfully Ngacula ngamandla and do lots of things that the church appreciates. Ngenza into eyiningi ibandla. When they look at me and see that Mr. Nyembe is so great, Bengibheka bethi ngimkhulu he is the blessing in the house of the Lord. Busisa endlini kaNkulunkulu. But the question remains, Kodwa umbuzo usale is my name in the Lamb's book or not? Igama lami libhaliwe nencwadini yokuphila Because being endorsed and being appreciated by men, ngoba ukuvunywa noma unconywe ngabantu it will never ever help me ngeke ungisize mina if I am not known by the owner and the giver of the gift. Ngingaziwa umnikazi wesipho. We have so many people Sinabantu abaningi that we appreciate in our eyes. Esibabongayo We have so many people sinabantu abaningi that we respect in our naked eyes. ahloniphayo ngokwenyama But when God sees them, kodwa uma ibabheka He uNkulunkulu just see a desert. Ubona nje He does see a vacuum. Ubona nje ongenalutho. There is nothing from Him. Akukho nto evela There is kuye. nothing that pleases God Ayikho into ethokozisa because they are alive. Ngoba impilo yabo It's been contrary to what they are doing. Iphikisana nalokho It's abakwenzayo been contrary to what they are saying. Iphikisana abakushoyo Is your name written Igama lakho libhaliwe na in the book of life? Encwadini If you can yokuphila die today, Afa namhlanje being exalted and appreciated, Iswa ubongwa are you going to see the Lord? Uyayibona inkosi na? Oh Jesus, yes Lord. Jesus said to them, Uthi uJesu kubo "Do not be too excited. Do not be too excited Ngiyajabula kakhulu that the demons, they are bowing before you." Ukuthi amadimoni anikhothamela. He even said, Uthi even the devil and the evil ones, they can do the same. Sathane nemoya emibi kwenza okufanayo. They can do the same. Bangenza okufanayo. Hallelujah. We're not there. Amen. Asikho lapho. But I was saying there were lots of miracles that took place at that time Bengithi eziningi ezenzeka when Jesus sent to his disciples. Jesu wathuma abafundi. Now, when we read in from verse 2, Masifunda kuverse 2, the Bible tells us, Bhayibheli lasitshela lapha. It says John the Baptist, uJohane uBhaptist he was in prison. Wayesejele. When he was in prison, Lesikhathi esejele, he is sending unto Jesus. Uthumela ke kuJesu. After he heard all the miracles Ezwe zonke and the great works that were taking place, imisebenzi emihle eyenzakele, now he is sending something that is disturbing, uthumela ke umlayezo ongathi unokuphazamisa, especially when you know John the Baptist. Uma wazi kahle uJohane uMbhaphathisi. When you know who John the Baptist was. Uma wazi ukuthi wayewubani uJohane uMbhaphathisi. Because when you read the Bible in the book of John, chapter 1, verse 1, Mawufunda iBhayibheli encwadi kaJohane wokuqala, among all the writers of the Gospels, kubo bonke ababhali bevangeli, John is the one who showed the divinity of Jesus. uJohane uyena osivezela ubunkulunkulu buka Others, they were showing another characteristics of Jesus. Ezinye iy'nkomba ngoJesu. But when you look at John the Baptist, Kodwa mawubheka uJohane he is the one who comes on the side of showing uyena ositshela ke Jesus not only as a human being, uJesu akasivezeli kuphela umuntu, showing Jesus his divinity, esivezela uJesu showing Jesus as the one who came from God, engayena ovela kuNkulunkulu, showing Jesus as the one esivezela uJesu who is equal with God. olingana noNkulunkulu. He said in the beginning, Uthi ekuqaleni, the Word was there, uLizwi wayekhona, the Word was with God, uLizwi wayenoNkulunkulu, and the Word was God Himself. WayenguNkulunkulu. It is John himself uJohane qobo lwakhe who is telling us all those things. ositshela zonke lezo. He even continued and said, Qhubeka athi, everything was created. yonke into eyadalwayo It was created for him. yayidalelwa yena, It was created under him. dalala ngaphansi. There is nothing on earth Ayikho into ekhona emhlabeni that was ever there eyakho bakhona without the word of God. ekwezwi likaNkulunkulu. In other words, as we see the world Asibheke izwe the way it is indlela eliyiyo, and everything that is in the world, into esezweni, if you look at me and you, bawubheka mina nawe, John is saying these words. uthi ke We were all created sonke sadalwa by the power of the word. amandla ezwi. That particular word, Lelo zwi, it was Jesus himself. Jesu qobo lwakhe, He was with God yena uNkulunkulu in the beginning. ekuqaleni. Before everything was, Konke kube khona, he was there. wayekhona. Nothing Ayikho into was ever created edalwa without him. ngaphandle kwakhe. So we are here. Sikhona la, We are the work of his hands. umsebenzi wezandla zakhe. That is the type of a person. That is the type of a person Lolu hlobo lomuntu that sent this message to Jesus. Owathumela lo mlayezo kuJesu. He was prophesied Waprofethwa as the forerunner njengesigijimi esihamba phambili, because they asked him ngoba bambuza and said, "Who are you? bathi ungubani wena? Are you one of the prophets? Ngabe ungomunye wabaprofethi? Are you the Messiah to come?" UMesaya lozo? He said, "No, I am not. Wathi angisiyena, But I am a forerunner. I am a forerunner. kodwa ngiyisigijimi, I am the one ngiwulowo to prepare the path olungisela indlela for the one who is coming after me." lo oza ngemva. He even said these words. Uso lamazwi. He said, "I baptize with water. Ngibhaphathisa ngamanzi. I baptize with water. Ngibhaphathisa ngamanzi. But the one who is coming after me, Loza emva kwami he shall baptize with power isa ngamandla and the fire. lilo. He's gonna baptize you Uzonibhaphathisa with the Holy Ghost." ngoMoya oyiNgcwele. He is saying, Uthi ke "He is greater than me. mkhulu kunami The one that is coming after me." oza ngemva kwami. He even said these words, Usho lamazwi, "I am not even worthy fanelwe to even tie his shoelaces. izathulo zakhe, For he is great. ngoba emkhulu, He is God himself." uNkulunkulu qobo lwakhe. When he was asked, Lesikhathi ebuzwa, he said, "That is the person yilowo muntu that I was sent for ebengithunyelelwe to come and prepare his path." izolungisela indlela. He's the one who testified Yena owafaka about the coming of the Lord. ukuza kwaJesu. He's the one who prepared the way Yena owadlulise wadlula walungisela indlela for the coming of the Lord. wokuza kwenkosi. That was John. That was John. uJohane lo. That was John. uJohane lo. Hallelujah. Amen. Everything happened. Yonke into yenzeka. At some point, Ngokwesikhathi, The very same John. Lo Johane ofanayo. We find him. Siyamthola. He is in prison. Usejele. Now, when he was in prison, Lesikhathi esejele. there were a couple of things that took place, as we have read, as we have heard. Izinto ezenzakala njengoba sifundile. All the powerful things and the miracles. Yonke into imangaliso All the working of the Lord. yonke imisebenzi yenkosi It took place when he was in prison. Yenzakala esejele yena. Now he finds himself in a state Uzithola esimeni la where he never thought he would find himself. Eyithola ayibona ngathi akakaze acabanga ukuthi angaba lapha. He found himself in prison. Wasithola esejele. Imagine the forerunner. Cabanga lesigijimi. Imagine the one who told us about Christ being God, Cabanga lo sitshela ngoNkulunkulu finding himself in prison. Eyithola esejele. Now, when he was in prison, Lesikhathi esejele. the Bible tells us Bible lesitshela. that he sent two of his disciples. Thumela abafundi bakhe ababili. He's sending them with a disturbing message. Ubathumela ngomlayezo onokuphazamisa. He is going to ask Jesus, Uzobuza uJesu. The one Lowo that he spoke about. Ayekade ekhuluma ngaye. He is asking a message. Ubuza ngokomlayezo manje. He is saying to them, Uthi ke kube "Go and ask him hambani yombuza and say to him, kuwe nisho kuye ukuthi 'Are you the one ngabe uye to come lo bezoza that we were waiting for? Ebesimlindele Or shall we wait noma kumele silindele for another?'" omunye?" Oh Jesus, yes Lord. His situation Isimo sakhe came and questioned his conviction. Sabuza ithemba analo. His conviction Ukuthemba ayenakho was questioned by his situation. Laletha imibuzo ngokwesimo ayibhekene. How many of us, Bangaki abethu at some point in time, kwesisikhathi empilweni yethu we even question about this thing of the gospel? Sibuze siyibuze imibuzo ngalento yevangeli? Are we really, really in the thing that is alive, or we are just playing church? Ngabe sisentweni ephilayo noma siyidlalela isonto nje? I'm sorry, or I don't know about you, Ngiyaxolisa ngazi ngawe if you've never come across that. Uma ungakaze udibane naleso simo esinjalo. When situation try to exalt itself above your conviction. La khona izimo ziyiphamisa ukudlula ukwethemba kwakho When uNkulunkulu. the situation try to exalt itself above your faith. La khona izimo ziyiphamisa ukudlula ukholo lwakho. You start questioning the message that you have given. Uqale uyibuze ngomlayezo wakwanikezwa wona. You start questioning the message that was preached to you. Uqale uyibuze ngokomlayezo wakwashunyayezwa wona. It is not you, Akusiwena. It's the situation that you are under. Isimo ngaphansi kwaso. It's questioning. Yiso siletha imibuzo. John, uJohane he is asking Jesus, ubuza uJesu "Are you the one to come? Uyena nalo ofanekeze Or shall we wait for another?" Lesilinde omunye? Why John was asking about that? Yingani ebuza ngalokhu uJohane? John, he knew uJohane wayazi that they were waiting for a Messiah. Ukuthi balindele uMesaya. And one of the things that Messiah was going to do Yenye izinto ayezozenza uJesu was to deliver the Israelites from the Romans government. Wayezobakhuphulula ke embusweni wamaRoma. And one of the things that was also prophesied Enye izinto eyayiprofethiwe was to open the prisons for those that were in prison. Ukuthi kuvulwe ke amajele kulaba ababoshiwe. Now he find himself in prison. Uzithola sejele ma. He find the prison is not opening. Uthola ke ijele The lingavuleki. jail is not opening for him. Vuleki ijele livuleke la. As if what was prophesied about the Messiah is not. Bekuprofetha ngoMesaya kusikho. Only to find it, yes, it was. Thola yebo kwaku. But in other way, for him, Kodwa ke kuyena manje what was much more important okwakubalulekile is that Jesus ukuthi uJesu did not only come as the Messiah saka nje ngoMesaya for the Israelites, wama-Israyeli. But his mission Hey, umlayezo is much more beyond ngaphezu the messianic calling to rescue Israel. ngokwamesiya. His message was not only to the Jews, Hayi kuphela nje kumaJuda. But his message was for the whole world. Umlayezo wawungowabantu bonke. That is what was confusing at that time. Yingakho-ke ngalesi sikhathi. That is what was confusing at that time. Ngakho wathi ukudideka. They were confused at that time. Bake bathi ukudideka ngaleso sikhathi. You will recall the Bible Ngizokhumbula eBhayibhelini. In Daniel chapter 2, uDaniel 2. The dream of Nebuchadnezzar. Iphupho likaNebuchadnezzar. I'm not going to go there. Ngeke ngiye khona. I know our father has spoken so much about it. Owethu sekhuluma kakhulu The ngaleyo. dream of Nebuchadnezzar, Iphupho likaNebuchadnezzar. Where he had a dream and asked people to come and explain Le enephupho efuna abantu bezolichaza as incazelo. to what is the explanation of my dream. Ukuthi ke kahle kahle yena uphupheni. What is it, his dream, and also he wanted them to interpret it. Yini iphupho nokuthi balihumushe ukuthi lishoni. He called all the people and the wise people of Babylon Wabiza bonke abantu nabonke abahlakaniphele baseBhabhele to come and tell him his dream ukuthi bamtshele ukuthi uphupheni. And also to give him the interpretation of the dream. Bahumushe iphupho aliphuphile. The Bible says they came, IBhayibheli lithi bafika. But they couldn't help him. Kodwa bakwazanga ukumsiza. But the Bible says IBhayibheli ke lithi it was heard in Babylon kwazwakala eBhabhele that Nebuchadnezzar uNebuchadnezzar was going to kill all the wise people uthi uzobulala bonke abahlakaniphile and all the sorcerers and all the astrologers zonke izanisi izanusi nosolwazi and all the people that had the knowledge abantu bonke abanolwazi if they don't give him the dream and its interpretation. Uma bengamnika iphupho To cut the long story short, ukufika lolu the daba Bible says Daniel came. iBhayibheli wafika When he came before King Nebuchadnezzar, phambi kwenkosi he Nebuchadnezzar said, "Oh, you king, oh nkosi I know the court ngiyamazi uNkulunkulu that where all wisdom dwells, la khona ukuhlakana konke kuhlala the God that can reveal all the secrets. uNkulunkulu ongembula zonke That is the God that I am coming before you with." Engiza naye phambi Now Daniel come before the king. Weza uDaniel phambi He kwenkosi said to the king, wathi enkosini "King, you were in your dream. Wena ephupheni lakho You saw a great image. Usithole isithombe isithombe esikhulu On that great image, leso sithombe esikhulu the face was of the gold, awubuso wabunjengegolide the chest and the arms ifuba ke neyingalo was of the silver." kwangokwesiliva He said the legs and the bellies, isisu ke ney'nyawo it was of the bronze. Kwakuyibronze. He said by the legs and also the feet, Iy'nyawo ke it was the combination of iron and clay. Kwakuyinhlanganisela yobumba. He said to you, king, Wathi ke onkosi on that particular image, kuleso sithombe there was a big rock of stone kwakuba netshe elikhulu that was cut from the mountain elizwele ey'ntabeni without the human hands. Elingakhiwa ngezandla zamuntu. The stone came Lafika itshe and it struck the feet and the legs. Lashaya iy'nyawo ke nomlenze And the image fell down. Isithombe sawa. And then the bronze, the silver, and the gold, Ibronze isiliva they negolide also fell. kwawa nakho. And they became like a chaff. Kwaba njengamakhoba. And it was taken away Kwase kuyaphephuka by the wind kupheshulwa umoya until it was no more. Anjuba The kungasabona. Bible says IBhayibheli that lithi particular rock, lolo it lolo grew, lotshe it grew, lakhula and it became the ruler. Laba umbusi. It became as a kingdom Laba umbusi that occupied the whole world. Laseligcwalisa umhlaba. And that particular rock, Lelo dwala it was Jesus himself. Jesu uqobo lwakhe. He was prophesied Profetha as the one who was gonna come njengalowo ozoza to destroy all the kingdom ufuna ukubulala yonke that imbuso was ever there. eyayibikhona. The kingdom of gold. Umbuso It was the kingdom of Nebuchadnezzar. Umbuso kaNebukadnezar. It was so powerful. Wawunamandla. It was so great. Wawumkhulu. The kingdom of silver. Umbuso wesiliva. It was the kingdom of the Media and Persians Umbuso weMedia that nePalestine was established. owawugcilisiwe. Hallelujah. Amen. And the kingdom of bronze. Umbuso webronze. It was the kingdom of Greeks Kwakuwumbuso wamaGriki. That was established by Alexander the Great. Wawubekwe u-Alexander the The Great. Kingdom of iron and clay. Umbuso wewe It was the kingdom kwakuwumbuso of Romans. wabaRoma. The last kingdom. Umbuso wokugcina lowo. When the rock came Uma lifika itshe noma idwala and struck lishaya the clay and iron, ubumba nensimbi it was telling Lwalusitshela ukuthi that Jesus, ukuthi uJesu on the fourth kingdom, ngokwembuso wesine he will come. Uzofika. He will come Uzofika as the great rock, njengetshe elikhulu the great rock of heaven. Idwala elikhulu lasezulwini. He is going to put upside down Uzobhekisa the kingdom of the Romans umbuso wamaRoma that was in twofold. owawumbaxambili. It's something that will explain on another day. Siyochaza ngelinye ilanga. It was at that particular time Kwakuleso sikhathi-ke when they were waiting lesikhathi belindele for the coming of the Messiah. Ukuthi kuze uMesaya. That is why John, Yingakho uJohane he is asking these words. Ubuza lamazwi. He is saying, Uthi ke "Are you the one ngabe uye or shall we wait for the other?" kumele silindele omunye? Why? Yingani? Because it was already the time Ngoba kwakuyisikhathi of Jesus that was prophesied uJesu wayeprofethile to come as the Messiah, eze njengoMesiya to bring liberation eletha inkululeko among the Jews. Phakathi kwamaJuda. But what they failed to understand Lokhu abahluleka ukuqonda is that the coming of Jesus, ukuthi ukuza kukaJesu he was not only coming as a Messiah for the Jews, akezele nje ukuba uMesiya for but he was coming as God, kodwa uza njengoNkulunkulu not only to save the Jews, hayi ukusindisa nje amaJuda he came also to save the Gentiles. Kodwa futhi ukusindisa That is abezizwe. why the Bible says, IBhayibheli "His kingdom shall rule forever." lo mbuso uyobusa His kingdom will be established. uyoqiniswa It will grow uzokhula until it fills the whole entire world. Umhlaba wonke. It did not only come for the Jews. Akezelanga amaJuda kuphela. Look at the answer Bheka impendulo from Jesus. Evela kuJesu. Now, John is asking, uJohane uyabuza "Are you the one ngabe uyena or shall we wait for the other?" noma kumele silindele omunye? Mfundisi Sikhosana, Pastor Sikhosana Jesus uJesu does not answer the question akawuphendula umbuzo directly. Ngqo ngokubuzwa kwawo. He does not say yes or no. Akasho ukuthi yebo noma cha. He said to the disciples of John, Uthi kubafundi bakaJohane "Go hambani and tell John niyotshela uJohane what you see lokho enikubonayo and what you hear." Nalokho enikuzwayo. Oh, Jesus. Go and tell him Hambani nomtshela what you see ukuthi nibonani and what you hear. Nokuthi nizwani. Because what you've heard Lokho enikuzwile and what you have seen nalokho enikubonile is very important kubaluleke kakhulu lokho at a time when the situation esikhathini lakhona izimo rises above your faith. Ziba ngaphezu kokholo lwakho. Oh Jesus, yes Lord. What will make you stand? What will make you stand? Okuzokwenza ume. Uzweni, What you have heard. What is it that you have uboneni. heard? What is it that you have seen? Uma siza kule nto yevangeli, If we come to this thing of the gospel, uzweni, what is it that you have heard? Uboneni. What is it that you have seen? Yini lani inkosi eyayisho kuwe? What is it that the Lord has said unto you? Yini owayizwa enkosini? What is it that you have heard from the Lord? Uyiboneni inkosi kuwe? What is it that you have seen unto the Lord? Uyingozi umuntu Person is so dangerous. Osevangelini noma osindisiwe Person that is in the gospel or who is saved, ongezwanga engabonanga lutho. Who haven't heard or seen anything. Athi Jobe, I have Then Job said, "Ngizwile, ngikuzwile I've heard about ngokuzwa kwendlebe, by the hearing of an ear. But my eyes Kodwa amehlo ami have seen you." asekubonile." Yes, when you see the Lord, Mawubona inkosi, Yenza ukukholwa kwakho kuzinze. It makes your faith to be established or Angikhathali ukuthi uhlangana nani endleleni yakho. No matter what you come across, Uma wena uyibonile inkosi, you've seen the Lord. Kwenza ukukholwa kwakho kuzinze. Makes your faith to be Lalela, it should be your prayer. Ane kube umthandazo wakho. And say, "Lord, Uthi Nkosi, I want to see you." Ngifuna ukukubona. Nicabanga ukuthi bazalwane inkosi Just imagining that the king soyibona kuphela mhla ivela. will see him. Ayi bazalwane, we see the Lord Sibona inkosi. As we are walking right now. Sisahamba njengamanje. You need to see God Fanele kumbona carrying you. ekuthwala. You need to see God Fanele kumbona walking with you. You need to see God kumbona uNkulunkulu fighting your battles. efelwa You need to see God standing on your side. Emi nawe. You must see God Oh, ne right uNkulunkulu. now. Njengamanje. We walk with Him. Hamba naye. We see Him. Siyambona masihamba naye. He said, "Go and tell John Hambani notshela uJohane what you see ukuthi nikubonayo and what you've heard." nalokho enikuzwile. Now, there are a couple of things that Jesus mentions. Kunezinto ezimbalwa ukuthi uJesu azisho. Jesus said, UJesu wathi, "Go and tell John, hambani nitshele uJohane the blind see, impumputhe ziyabona, the lame walk, ishosha ziyahamba, the lepers are cleansed, labanochoko bahlanjululwa, the mute or the deaf hear, nalabazithulu bayezwa, the dead are raised bavuswa abafileyo from the dead, kwabafikwe ekufeni. And the gospel, Ivangeli it is preached yashunyayelwa even to the poor." kunala kulabo abahlwempu. Go and tell John, Hamba otshela uJohane the blind receive their sight, abazimpumputhe bakuthola ukubona kwabo, the lame walk, ishosha ziyahamba, the lepers are cleansed, banochoko bahlanjululwa, the mute or the deaf they hear, ithuli ziyezwa, the dead are resurrected, nabafileyo bavuswa, and the gospel is preached ivangeli liyashunyayelwa to the poor. Kulaba bahlwempu. All these things, saints, Zonke lezi zinto bazalwane, they were all prophesied. Zonke lezi zinto zaprofetha. We're not gonna go there because we won't finish. Ngeke siye lapho ngoba ngeke siyiqede le ntshumayelo. I'd like us to look Funa sibheke the blind ukuthi laba abayimpumputhe see. Bebona. When you read the Bible Mawufunda iBhayibheli, in the book of Mark, chapter 10, ncwadi kaMark chapter 10, I believe from verse 36, ngiyacabanga 46, verse 46, the Bible tells us about the man, iBhayibheli isitshela ngendoda Bartimaeus, Bartimaeus. oyikuBartolomew. The Bible tells us iBhayibheli yasitshela that man, leya ndoda he was blind. Wayeyimpumputhe. He was seated Wayehleli outside of Jericho. Ngaphandle kweJericho. Because we hear the Bible tells us Ngoba sizwe iBhayibheli isitshela Jesus on his way out uJesu ephuma in Jericho, eJericho, the man was there. Le ndoda ibihleli lapho. He was begging. Wayecele. He was blind. Wayeyimpumputhe. He was begging. Wayecela. Now the Bible says, iBhayibheli lithi when the man heard uma izwa le ndoda of the noise, ukuthi ke umsindo, he asked, wabuza, "What is happening?" Kwenzakalani? And they answered him. Bamphendula bathi, They said, "Jesus bathi uJesu of Nazareth waseNazaretha is passing by." uyadlula. They said to him, "Jesus Bathi uJesu of Nazareth waseNazaretha is passing by." uyadlula. And the Bible says, iBhayibheli lithi from there he started shouting. Ngalolo suku wasukuma. He said, "Jesus Wathi Jesu Son of David, Ndodana kaDavide, have mercy on me." yiba nesihawu kimi. And the Bible tells us Ibhayibheli liyasitshela that those that heard him, laba bamzwayo they told him to shut up. Bamtshela ukuthi akathule. At some point, my father said this, Kwesinye isikhathi ubaba wasihlephulela le that sometimes the people that are not in any situation, kwesinye isikhathi abantu abangekho ey'meni, when they see you shouting and dancing before the Lord, uma bekubona umemeza ujabule enkosini, sometimes they become irritated. Bayacasuka kwesinye isikhathi. Just leave them. Bayeke kanjalo. They don't know your situation. Abasazi isimo sakho. They don't know your situation. Abasazi isimo sakho. They don't know your situation. Abasazi isimo. Now, this man, Le ndoda, when he cried out loud mayimemeza kakhulu and said, "Jesus, ithi, "Jesu, Son of David, ndodana kaDavide, have mercy on me." yiba nomusa kimi." What is he saying? Uthini? His salutation Sibingelelo sakhe noma isethulo sakhe or his shouting, noma ukumemeza kwakhe, Jesus, Jesu, being the Son of David. Njengoba indodana kaDavide. What is he saying? Usho ukuthini? He is saying, Uthi, "Lord Jesus, Nkosi uJesu, I acknowledge you ngiyakubona and I have faith nginokukholwa and I believe you ngiyakholwa that you are the Messiah." ukuthi wena uMesiya." Because the phrase or the title, Ngoba lesiqeshana Son of David, esithi ndodana kaDavide, it points to Jesus likhomba sikhomba uJesu as the one that was prophesied. Njengalowo wayeprofethiwe. When God made a covenant with David Uma enza isivumelwano noDavide in the book of 2 Samuel chapter 6 or chapter 7, ncwadini ka-2 Samuel chapter 6 or 7, when you read in verse 18, mawufunda uverse 18, God promised David uNkulunkulu wathembisa uDavide and said, "Your throne uthi ke shall be established, siyawuqiniswa and in your lineage, nozalo lwakho there shall be a king kuyoba nenkosi that will rule forever and ever." yobusa phakade naphakade. Now, when Bartimaeus Uma uBhathemewu said, "Jesus, ethi, "Jesu, Son of David," ndodana kaDavide," he was switching Jesus wayeveza uJesu to a messianic anointing. Emhlanganisa ke nogcobo likaMesiya. A Messiah uMesiya did not only come to save the Jews, wayengazelanga nje ukusindisa amaJuda kuphela, but he came for the whole world. Kodwa wayezele umhlaba wonke. That is why in most of Jesus' miracles, Yingakho kuze iningi zeyimangaliso kaJesu, he would come and ask them, wayebabuza, "What do you want me to do for you?" "Funa ngikwenzeleni?" And then he said, "So that I may see." Wathi ke, "Ukuze ngibone." Jesus normally, he would say, Jesu wayejwayele ukuthi, "Your faith "Ukukholwa kwakho has made you whole." kukwenze waphelela." Now, when he said those words, Mayesho lawo mazwi, when he enters the dimension of faith, mayebheka efika kulelo zinga he's lokukholwa, no longer speaking as the Jew, akakhulumi njengomJuda, but he is now speaking as the Savior for the whole entire world. Khuluma njengomsindisi womhlaba. Because we are coming to him Ngoba siza kuye not because of the law, hayi ngenxa not yomthetho, because of us being Jews, hayi ngenxa yokuthi but singamaJuda, us as Gentiles. Kodwa siza singabezizwe. Our walk in this faith, in this gospel, Ukuhamba kwethu kule vangeli it is by faith. Kungokukholwa. It is by faith. Kungokukholwa. When the man was there, Le ndoda esikhathi ihleli, we know he was given the garment, siyazi wanikwa ingubo, the beggar's garment. Ingubo yenxibi. When you read in verse 50, Mawufunda uverse 50, when Jesus called him to come, uma embiza uJesu akeze kuye, he said, the Bible says, Ibhayibheli lithi he cast away, wahlubula ingubo yakho wayiphonsa, he threw away wayiphonsa le his garment. Ingubo yakhe. That was the act of faith. Kwakuyisenzo sokukholwa leso. The garment, Ingubo it was his right yayilungelo lakhe to beg. Lokuthi akwazi ukucela. There were Tailor-made garments Kwakuyizingubo ezenziwe for them to be authorized ezenzelwe ba noma zibagunyaza to gain something ukuze bazuze noma bathole from their condition. Kulesi simo ababhekene noma kuso. Lalelani bazalwane. Listen very careful, saints. Sometimes that is how the devil works. Kwesinye isikhathi leyo ndlela uSathane asebenza. When he wants to keep you in your situation, Uma efuna ukukugcina esimeni, he sometimes devises some ways kwesinye isikhathi wenza indlela for you to gain something ukuthi uthole okuthize instead of taking you out of the position ukuze uphumeke on your condition. Ukuze kunoba You remain in your condition, uzohlala usesimeni, but they devise some ways to be comfortable in your condition. Bese yena akha indlela zokuthi ube ntofontofo kuleso simo ohleli kusona. Another person was gonna say, Omunye bezothi, "This garment, le ngubo, I receive coins, ngithola amacoin, I receive something ngithola okuthize because of this garment." ngenxa lengubo. But the Bible says, Kodwa lithi iBhayibheli, when Jesus told him to come, uma uJesu emtshela ukuthi he akeze, jumped and threw away his garment. wagxumagxuma waphosa le ngubo. It reminds me of the scripture from Paul Ngikhumbula ke ivesi when he said, "What was of gain to me, lelithi khona kwakuyinzuzo, I cast it as dung ngikuthatha njengobulongo because of the knowledge of you." ngenxa yolwazi. That is how we need to live. Leyo ndlela okumele siphile ngayo. Whatsoever that was of gain to us Konke kwakuyinzuzo kithi in our earthly condition, kulezi zimo zethu we need to cast it as dung kufanele siyiphose when we come before the Lord. Uma siza phambi kwenkosi. Kunabantu abangafuni ukulahlekelwa u-350 There are people that fail to lose the 350 kunokuthi bahambe bothola umsebenzi instead of them going to look for work. Because we are used to handouts, we are used to being in the situation of begging, Ngoba of receiving. sesiyintofontofo, sithokomele kule nto yokucela yokuba. We are not called in a condition of being beggars. Asibizelwanga esimeni lakhona. We are called to be in the kingdom of dominion. Sibizelwe ukuba sembusweni wokubusa. That is why we as saints, Yila khona njengabazalwane, we pray for our government. Sikhulekela uhulumeni. We love our government. Siyawuthanda uhulumeni. But we can never ever make a point, we can never make a mistake Kodwa sikwazi ukwenza iphutha of relying on the government for our living. Ukuthi sincike kuhulumeni ngokokuphila kwethu. Uhulumeni akasenzeli imisebenzi. The government doesn't. Hear me very well. Awungizwe kahle. Hear me very well. Ngizwe kahle. I'm not saying unemployment is not a challenge. Angisho ukuthi ukungasebenzi What I kuyinselelo. Am saying, Kodwa engikushoyo, let us go beyond asidlulele what men can do for us kulokhu abantu abangasenzela khona, and look unto God sibheke uNkulunkulu as a source. Njengomsuka wezinto noma eyivela kuyizinto. Bartimaeus, uBartimaeus he knew wayazi that when I go to him, ukuthi mangiya kuye, I will be liberated ngizokhululeka forever. Phakade. I won't have a temporary liberation Ngeke ngibe nenkululeko yesikhashana because the garment, ngoba ingubo it was a temporal situation for him. Kwakuyisimo sesikhashana. We need Jesus Dinga uJesu to rescue us ukuthi asikhiphe noma from sikhulule temporal liberations. Enkululekweni yesikhashana. The other thing that Jesus said to John, Enye into ayisho kuJohane, he said, "The lame walk, wathi ishosha or ziyahamba, the lepers, they are cleansed as well." nabanochoko bahlanjululwa. When you look the Bible in John chapter 5, Mawubheka iBhayibheli kuChapter John chapter 5, the Bible tells us of a man iBhayibheli isitshela ngendoda that was by the pool, yayingasechibini, the pool of Bethesda. Echibini laseBethesda. The Bible says he was lying there iBhayibheli wayehleli lapha for 38 years iminyaka ewu-38 in the same condition esimeni esifanayo for 38 years. iminyaka ewu-38. When Jesus saw him, Uma uJesu embona, he asked him, wambuza, he said, "How long?" He said to him, wathi kuye, "You've been sitting here ubulokhu uhleli la You see, the Bible says, knowing that he's been there for a long time. Azi ukuthi usehlala isikhathi eside. The Bible says, Ibhayibheli lithi when the man answered Jesus, uma le ndoda iphendula uJesu, he said, "I have no man uthi anginaye umuntu to put me ozongibeka in the pool echibini when the water was being stirred, uma ichibi lizanyazanyiswa, or when the water was being troubled." uma amanzi esanyazanyiswa. Now, Jesus said to this man, UJesu uthi kule ndoda, He said to him, uthi kuye, "Take up your mat thatha uhlaka lwakho and go." uhambe. In other words, Ngamanye amagama, Jesus, uJesu he strengthened his legs. Umile ke ngokwenyawo. He strengthened his legs. Waqinisa iy'nyawo zakhe. His knees were strengthened. Namadolo aqina. He was now able to walk. Wayekwazi ukuhamba. Something that he couldn't do Into abengakwazi for ukuyenza all these years in this condition. kuyo yonke le minyaka esesimeni. Lalelani bazalwane. Listen very careful, saints. That is one of the things that the Lord is here for. Enye yezinto uJesu azele yona He is here to strengthen our legs ukuthi aqinise iy'nyawo zethu so that we can able to stand, ukuze sikwazi ukuba, so that we can able to walk. ukuze sikwazi ukuhamba. That is why the Bible, when it speaks about this, Yini iBhayibheli yikho malikhuluma ngalokho iBhayibheli? he said the legs of the ones who couldn't walk, Iy'nyawo zalabangakwazi ukuhamba they shall be strengthened and become the legs of the deers. zizoqiniswa zibe njengey'nyawo zendluzela. Why the deers? Ingani ezendluzela? The deers, Indluzela noma indluzelakazi they live ziphila in places ey'ndaweni that are dangerous. ezingamawe eziyingozi. They live on cliffs. Ziphila emaweni. They live in mountainous places. Phila ey'ndaweni ezizintaba. But the Bible says Bhayibheli ke lithi the legs of the deers, kodwa iy'nyawo they zendluzela are so strong in such a way ziqine ngale ndlela that they are able to live in those mountainous places. Ziyakwazi ukuma kulezi ndawo. They are able to run and jump on the cliffs. Ugxumagxuma zime kulezo They never ever fall. Aziwi nakulezo ntaba. That is what David is saying Ingakho uDavid ethi in the book of Psalm chapter 38. encwadini kaMahubo, He said, "Oh, you Lord, othiwa uNkosi, you are my strength. wena ungamandla. You make my legs to be steady. Wenza You make my legs to be strong uzenza zibe as namandla those of the deers, njengalezi ezendluzelakazi, so that I can able to live ukuze ngikwazi ukuphila on my highest, endaweni, so that I can able to live ukuze ngikwazi ukuphila above my situations, phezu kwezimo zami, so that I can able to live ngikwazi ukuphila above my circumstances." phezu kwezimo zami. At some point, Habakkuk, UHabakuki he cried out unto the Lord, khala enkosini, seeing all the things that were happening on Israel, into ezenze kwa-Israyeli, all the troubles that were facing Israel. inkinga bezenze kwa-Israyeli. At some point, we hear Habakkuk Siza kwesi sikhathi in the book of Habakkuk, chapter 3. Encwadi kaHabakuki chapter 3, If you read from verse 16 going downward, funda from verse 16 uya phansi, he says, Habakkuk, uthi uHabakuki, uthi, even though the fig does not blossom, noma ngabe imikhiwana ayitheli, even if there is no fruit in the storehouse, noma ngabe akukho kudla eme engqolobaneni, even if the head is being cut from the kraal, noma ngabe iy'nkomo zikho esibayeni, uthi, but I will rejoice kodwa ngiyathokoza on the Lord my Savior, umsindisi wami, for he has strengthened ngoba uyena owenza my legs as the ones of the deer. njengalezi ezendluzela I am able to stand ukuma beyond my situation. zonke izimo. Let me tell you, Church of Jesus, Ngitshele bandla likaJesu, one of the things that God was here for, into Jesus came here on earth uJesu ayizelayo so that he will strengthen your feet ukuthi aqinise iy'nyawo zakho and be able to live beyond the circumstances. aze utshakadule. Phezu kwezimo. And able to live beyond the circumstance. Ukutshakadula lidlula izimo. Church of the living God, Bandla likaNkulunkulu ophila. Stop weeping and crying. Koyekela ukukhala. When there is no food in your fridge, Noma ngabakho kudla efrijini lakho. When there is no money in your bank account, Noma kungenamali ebhenkini lakho. When we have nothing to give your children, Noma ngabe ayikho into ozoyenza. Just know that the Lord Wena nje bheka enkosini. Shall be your strength. Uzoba amandla. The Lord shall be your joy. Siyakuba namandla akho. He makes it a point, Iwenza yena. Even in your desperate situation, Ngabe uxinekile. That you will remain intact. Uzoma. You will stand in your position, regardless of your situation. Isimo sakho siya- For He is the one Ngoba uyena. Who strengthens your feet, Izinyawo zakho just like the ones of the deer. sezendlu You are able to stand ziyakwazi ukuma. When situations comes on the side. Isimo sisempilweni. You are able to stand when situation comes on the other side. You are able to stand. Athi Davide, And David says, unyawo lwami "My feet aluyukushelela been slippery. Ngenxa yokuthi wena una. You God are with me." Yes, Lord. Yes, Jesus. Oh Jesus. Yes, Lord. Do not cry. Ungakhali. Do not cry. Ungakhali. He understands your situation. Uyasiqonda isimo obhekene naso. He knows you. Uyazi yena. His assignment about you. His assignment about you Umsebenzi wakhe ngawe is still intact. Kusahamba kahle. Akonakali lutho. He will never Ngeke forget about you. Akukhohlwe wena. He will never forget you. Ngeke akukhohlwe. He will never forget you. Ngeke akukhohlwe. He makes sure Uyaqinisekisa that you stand. Ukuthi wena uyama. He makes sure that you stand. Uyaqinisekisa ukuthi wena uyama. Though things may hit you, Noma izinto ingakushaya, he trusts himself in you. Uyazithemba yena kuwe. Do not rely in your understanding. Unganciki kwakho ukuqonda. Do not rely in your own abilities. Unganciki kwawakho amandla. On this earth, Kulo mhlaba there are situations kunezimo that will always ezohlala njalo have power zinamandla beyond your capability. ngaphezu kwalamandla okwazi There will ukwenza always be ngakho. situations Koba nesimo that will be beyond esoba ngale sibe ngaphezulu what you can do. Kulokho ongakwazi wena ukwenza. So relying on your own understanding Uma uncike kwakho ukuqonda, and relying on your own ability, uncike kwakho amandla, it is a tragedy on its own. Kuyinhlekelele lokho. Just rely on God. Ncika kuNkulunkulu. He strengthens your legs. Yena bese eqinisa He iy'nyawo zakho. strengthened your legs. Bese eqinisa iy'nyawo zakho. I have 5 minutes. I'm sitting down. Nginemizuzu emihlanu bese ngihlala phansi. The last that I'm going to touch on, Okokugcina engizokuthinta, the resurrection ukuvuka of the dead. Kwabafileyo. When you read the Bible Ufunda iBhayibheli in the book of John, encwadini kaJohane chapter 11, chapter 11, we see a passage ubona ke or the ingxenye story noma udaba lapha of a man by the name of Lazarus. Kwendoda ogama layo uLazaro. He had his two sisters, Wayenosisi bakhe ababili, Martha and Mary. uMartha We noMaria. Know the whole story, Bazalwane. We're not Siyalwazi going to udaba read. Lonke. The Bible says iBhayibheli ke lithi they were living in Bethany, babehlala eBethania. And Bethany was not far from Jerusalem. IBethania lalingekude neJerusalem. The scholars, Abafunda they say it was roughly 2 miles or roughly babethi 3.2, kungamamayela amabili 2, 3.2, roughly ku-three. 3.2 kilometers. Kilometers. The Bible says Lithi ke iBhayibheli those or that family lowa mndeni was so dearly loved by Jesus. wawuthandwa kakhulu uJesu. It happened at some point Kwenzeka ngesinye isikhathi where Lazarus, his friend, fell ill. La khona ke umngani okuLazarus wa They wagula. Went and told Jesus Bahamba bayotshela uJesu and said to him, "Your friend is sick." bathi umngani wakho uyagula. And then Jesus said, "Oh, my friend." Jesu uthi umngani wami He said, "No, he's not sick, uthi akaguli but It is just for the glory of the Lord. Kodwa ngokwenkazimulo kaNkulunkulu. And then the Bible says, Bhayibheli shockingly, ngokumangala the Bible says he remained iBhayibheli waqhubeka wahlala in a place where you were. Kule ndawo ayevele kuyo. Imagine kuzotshela uJesu ukuthi wena uyagula. Cabanga when Jesus being told that you are sick. Kutshela uJesu ukuthi wena ugulela ukufa. Jesus being told that you are sick unto death. Avela ahlale la khona And then angayi-attend Jesus indaba yakho. continued to remain there and never attend your story or your matter. I wonder, Mama, how was Lazarus Angazi feeling ukuthi wazizwa kanjani uLazarus when he heard that Jesus was already told ukuthi ezwile ukuthi uJesu utsheliwe about manje his situation, ngokwesimo abhekene naso, but he never bothered to come. Kodwa wangeza. There are times Kuney'khathi where you would desperately need la khona help. Uzodinga usizo ngendlela exakile And you know people that can offer you help, and uwazi ukuthi obani abangakusiza, but they decide not to extend their help to kodwa you. bangayiqizi qakala indaba yakho. It happened to Lazarus. Kwenzeka kuLazaro. One of the things, Bazalwane, that we need to understand, Enye izinto kufanele siyiqonde, we always need to learn from our situation. Sidinga ukufunda ey'meni zethu. In every situation, in every condition, Kuzo zonke izimo, Mfundisi Ndlovu, there is Pastor Ndlovu. Always a message behind. Kuhlale kunomlayezo ngemuva kwalezo zimo. There is nothing that happened in our lives haphazardly so, Ayikho into eyenzeka buhlaphahlapha nje empilweni without yethu God taking ngaphandle note and knowing uNkulunkulu exactly what is happening. Enake azi ukuthi kwenzakalani kahle kahle. Asiba abantwana benyoka. We are not the kids of a snake. The Bible says Bible lithi Lazarus, uLazaro he died. Wafa. When he died, Mayefa, they put him in the tomb. Bambeka ke engcwabeni. I'm closing. Sengiyavala. They put him in the tomb. Bambeka engcwabeni. When they put him in the tomb, Mabemfaka emangcwabeni, they sent again bathumela and said, "Your friend has died." bathi umngani wakho ushonile manje. He spoke about him being asleep. Wakhuluma ngaye ukuthi ulele. He said, "When you believe, Uthi ke mawukholwa you shall see uyabona the good things. Izinto ezinhle, You shall experience the glory of the Lord." bona inkazimulo kaNkulunkulu. Now, the Bible says when he arrived, IBhayibheli mayevela there were lots of people that were there. Kunabantu abaningi abalapho. The Bible says it was the fourth day IBhayibheli kwakuusuku lwesine when he got there. Mayefika lapha. Why Jesus? Uma ingani uJesu He got there efika on the fourth day. Ngosuku lwesine. On the fourth day, Bazalwane, Ngosuku lwesine the Bible says iBhayibheli lithi when he got there, mayefika they said bathi kuye there is already a bad odor, a stench. Bathi usenuka. I don't know about this, Mfundisi Mosa, Don't know but I've come across something Ngiye ngahlangana nenye into ethize that says the Jews or eyokuthi amaJuda at that time is like ngaleso sikhathi when it was still within 3 days, ukuthi makusengaphansi kwey'nsuku ey'ntathu there was still a hope and a possibility kwakusenokholo oluthize ukuthi for somebody ukuthi umuntu noma umphefumulo wakhe to be raised up from the dead. Useseduzane ukuthi usengabuvuswa If that is true, that means Jesus, he waited. Kusho ukuthi makuyiqiniso lokho uJesu He walinda waited walinda until the human expectation andukuba ukulindela nethemba labantu surpassed and the situation goes beyond lidlule isimo siye sibe ngaphezulu what the human can think it will happen. Kula abantu bethi khona hayi khona osengenzeka. So, in other words, Jesus, ngamanye amagama uJesu he waited for the situation walinda isimo ukuthi to be beyond hope. Sibe ngaphezu kwethemba. He waited for the situation Walinda isimo to be hopeless, ukuthi sibe singenathemba without anything ngaphandle that can be expected from it. Kwento engalindele ukuthi ingenzakala okuthize ngaso. When he got there, Mayifika lapha, That is why the Bible says they also came. There was a huge crowd. Kwafika kwaba They nesixuku. wanted to see Babefuna ukubona what would Jesus do. ukuthi uzokwenzani. Because the days for any possibility Ngoba iy'nsuku zokuthi khona for sengakwenzeka somebody to be raised from the dead ukuthi umuntu avuke kwabafileyo have now surpassed. seyidlulile ngokuthemba But kwakhe. him as God, Kodwa yena njengoNkulunkulu that has no limitation. ongenamngcele namkhawulo He can resurrect any kind of situation. angavusa nangabe yisiphi isimo. In most of the times, Bazalwane, Ngesinye ikhathi ke he seyi wait until you exhaust all your powers. Uyalinde uze uqede konke ongakuzama. He wait until you exhaust all your expectations. Andi ube uqeda konke ukulindela kwakho. When you no longer have any hope. Uma ungasenalo ithemba And that is where he chips in. ila khona sevela khona. La khona ungasenamandla. Where you have no ability, La khona ungasekho into ozoyenza. where there is nothing you can do, La khona kwazi ukuthi angene. that's where he intervenes. Now when he resurrected Lazarus, Lesikhathi ke vusa uLazaro there is one thing that I want to say. There's something that he said. kunalento ayisho lapha. He said to them, Uthi kubo after he has been resurrected, esevusiwe, he said, uthi "Unwrap him." qaqeni noma mthukuleleni. He was clothed. Wayeboshiwe He emboziwe was wrapped egoqiwe in the clothes of the grave. ngokwendwangu That zamathuna. is how they would put the corpse Leyo ndlela begoqa ngayo idumbu during those times. ngokwaleso sikhathi. When Jesus resurrected him, Uma uJesu emvusa he did not only resurrect him, akavusanga yena kuphela, there was also a need kwaba nesidingo for the grave clothes ukuthi indwangu to be zamangcwaba unwrapped. nazo Please zithukululwe. hear me very well. Ngizwe kahle la. He was not only resurrected, Akavuswanga nje there kuphela, was also a need kwaba nesidingo futhi for the clothes of the grave ukuthi indwangu to be zamathuna unwrapped from him. ukuthi ithukululwe We kuye. have been raised up with Christ. Sivusiwe kanye noKristu. When we receive and baptized and died with him, Uma sifa kanye nawe the sibhabhathiswa. Bible says, Bible ithi with our baptism, ngombhabhathiso wethu we died with him safa kanye naye, and we were also raised with him. sabe sesivuswa kanye But naye. Jesus Kodwa uJesu did not only raise resurrected Lazarus from the dead. akavusanga kuphela uLazarus. After resurrection, Emva kovuko there is an unwrapping kuba nokuqaqeka nokuthukululwa the clothes of the grave. kwey'ndwangu I zamangcwaba. am speaking to you, Church of the Living Ngikhuluma God. nani bandla likaNkulunkulu ophilayo. After resurrection, Emva kovuko there is still a need kunesidingo for the unwrapping sokuthukululwa of the clothes of the grave. kwey'ndwangu zamangcwaba. One of the problems that we have, Ezinye zey'nkinga sinazo. Mama sinabazalwane, Though we have saints, bavusiwe ekufeni ngoJesu, they were raised from the dead but from Jesus. basahamba ney'ndwangu zethuna. They are still with the grave clothes. Basindisiwe, They are saved, nazi iy'ndwangu zethuna. But still the grave clothes are there. Sometimes why you ask yourself, Uma uzibuza kwesinye isikhathi, in certain things we are not progressing. Kwezinye izinto awuqhubekele phambili. When you look, it's people who have been raised with Christ, Mawubheka abantu abavuswe kanye noKristu laba, but the hindrance, kodwa ithiyo it is the clothes of the grave. Ingenxa yey'ndwangu zethuna. Somebody can be saved, Umuntu angasindiswa, kodwa kuthiwe alifakwa kubaba usibanibani. They say the way he's so obnoxious or irritated. Bavusiwe abantu ekufeni, People are raised from the dead, kodwa inhliziyo ezimbi isagcwele kubo. But ill-heartedness is still there. Bavusiwe abantu ekufeni, They are raised from the dead, Inhlebo isasele. Gossip is still there. Bavusiwe abantu People ekufeni. are raised from the dead. Basakhuluma ukuthanda kwabo. They speak the way they feel. Athi mina vele nginje. Say, "I am like this." Bavusiwe abantu ekufeni. People are raised from the dead. Kodwa mawubheka abakwazi ukuhamba impilo But yokukholwa. unable to walk the journey of faith Ngenxa yokuthi ke indwangu zethuna because the grave clothes, zisabambile enyaweni. they are still in their feet, tied up. As we stand on our feet, Singama. Jesus uJesu came to help us. uze Came as the ukuzosiza Messiah. He njengoMesiya, came as a savior. weza njengomsindisi. As we are here, Njengoba sila, he is the one uyena that help us osizayo to live beyond our situation. ukuthi siphile ngaphezu kwezimo. He is the one that strengthens us. Uyena osiqinisayo. He is also the one Uyena futhi that resurrects us. osivusayo. And we need to unwrap Kufaneke siqaqwe noma sithukululwe the clothes of the izindwangu grave zethu so that we can walk freely ukuze sihambe in our ngokhululeka journey of faith. ohambeni May the Lord lokholo. bless you. UNkulunkulu anibusise. Shayela uNkulunkulu izandla. Let's clap hands for our Lord Jesus.